pertemuan. Sua kita kali ini bukan perdebatan. Walau sumpah seranah lebih bernilai dari sewa taksi non argo sekupang Nagoya. Bukankah kita telah sepakat cinta tak cuma sepoi mendayu bagai angin semilir di pantai lenakan perempuan bercawat. Di ubun-ubun fajar cintaku gaungkan ratap, senantiasa demikian bila ingat kau tiada lena oleh embun ringkih di dedaunan kering musim kemarau. Walau kau harap antara tak jua ku hirau anak sungai pelukku yang mengalir sepanjang abad resahku. Telah kuturuni lembah kembara sepanjang usia membalut zaman. Nanah luka pun mengering oleh debu tanah berbatu. Kau tak jua cecerkan asa. Napasku beranak pinak meliuk di garis pantai destinasi kepulauan Terian Jogi darat Tambus. Rohku genggam anak jantung dan hati langkah Melayu. Tanjung Uma, Batu Ampar belakang padang Bulang Lintang. Dan akulah penyaksi sang Sapurba melebar sawur di Selat Sambu, lalu dijemput Permaisuri Iskandar Shah ke Bintang. Aku bersemayam di tutur lembut Indra Bupala dan Arya Bupala, serta ikut bersama sang Nila Utama ke Temasi membina perkampungan nelayan jadi kota bertamadun. Aku menyulut api di dada Hang Nadim kala berdiri gagah di haluan denda mengawal negeri Melayu dari pengaruh Portugis. Aku juga ikut bersama Raja Ali Kelana membina kilang batu bata di Tanah Merah yang kini berdebu, menjajakan galangan kapal di Pulau Bulang yang kini taman anggrek dan tinja babi. Bersama masa lalu, nadiku denyutkan napas sejuang, tapi kini napasku sangat berdenyut, nadi pun bagai tak sampai, melayang-layang rohku bagai kerakap tubuh di batu, hidup enggan tak mati-mati. Sua kita kali ini selain bukan perdebatan apalagi umpat maki, juga bukan kemaruk nostalgia amat pribadi. Tapi salahkah aku rindukan aroma amis ikan di perkampungan nelayan yang digantikan semerbak parfum buatan Prancis yang disemprotkan di kemeja berdasi para sang Sapurba yang berdatangan dari segenap bukit Siguntang sepenjuru tanah air di luar tanah pijak. Salahkah aku rindukan kunang-kunang kejalah bakau sepanjang pantai yang telah digantikan gemerlap lampu warna-warni, memanah-manah kecelah ketiak dan selangkang orang berjingkrak di dekostik dan gelap malam. Sua kita kali ini bukan apa-apa selain kerinduan akan roh yang memuda dalam pendaran waktu yang mengalir bagai bah zaman Nuh, sehingga budak negeriku kehilangan tanda digantikan topi Batman, darahnya kehilangan baju kurung digantikan rok mini dan baju you can see. Makanya biola gazalku merengek sumbang, rentak zapinku tertatih pincang, lantun lagamku tak berubah diri. Kain yang buruk berikan kami untuk menghapus si air mata. Terima kasih. Di ketinggian kursimu
angin dan udara membelai hatiku untuk menetap kekedilan diriku. Sebab dan ketinggian Bukit Pramun seindah catatan ini, kulihat kuasamu membentang di antara hujan perpohonan dan sejuknya seperti wajah alam pantang. Di atas Bukit Pramun, aku tertekun dari ketinggian ini, karena suara Magasatwa melakukan nada-nada alam yang berpeluk dengan pandang mataku. Di atas panggung penuh aneka hayati, harum kemuning pun sujud pada altar flora dan fauna. Lalu pandanganku menyelinap ke balik dedaunan. Burung-burung pun berkelipak ketika angin bertiup dari utara. Pikiranku mengembara membawa pertanyaan. Ketika senja mulai tiba, karena suara-suara azan dari sejumlah menara menjadi masjid dari kejauhan mengantarkan keterbukaan di Bukit Pramun. Sebelum melangkahku pamit dari ketinggian Bukit Pramun, doa yang meluncur dari ketinggian pun menuntun kekagumanku. Oh, kepadamu aku menatap ketinggian yang membuka aura, sebab alam seketika pepohonan dan cericit, burung menyatakan sujud atas kehadiran para peloncong. Aku adalah darah yang mengalir di nadimu. Aku rindu untuk berbicara denganmu. Tapi bagaimana caranya? Oi, angin, Yo, sampaikan kidung-kidung cintaku. Bawalah kata-katanya kepadanya. Anggur cinta yang tak terbalas, sama pahitnya dengan kayu kina. Namun betapa kuatnya hasrat cintaku, hingga aku tak dapat menolak untuk meminumnya. Kau penyebab sekarat berkepanjangan, tapi hasratku padamu memuat kau kumaafkan. Kaulah yang sang matahari,
sementara aku bintang malam. Cahayamu menyurutkan kelipku yang kelam. Nyala lilin padamu. Bunga mawar merekah dalam namamu. Terpisah darimu takkan pernah. Cintaku, kesucianku hanya untukmu. Aku bersumpah walau tersiksa, aku akan tetap menjadi sasaranmu. Cambukmu membunuhku. Mati. Akulah darah yang mengalir di nadimu. Padang 2018. Assalamualaikum. Kutemukan wajah gerimis pada sesosok lelaki di balik jendela. Usai mengurai cerita tentang segumpal kenang yang kekalkan sesal di dada. Isak panjangnya menyusun malam, melenyapkan senyum di bibir bulan. Gerimis pun turun serupa ujung jarum, menancapkan pilu di kepalanya yang selama ini membatu. Lelaki itu mendapati fakta berlari begitu kencang hingga ia merasa perlu memutar balikannya. Ia lupa bahwa memperbanyak kesepakatan adalah hal paling mungkin jika perbedaan terlalu besar dan persamaan tak lagi bisa diupayakan. Pekanbaru 2024. Ya Rab, Ya Rab, kami mohon doa harapan. Redailah sebuah pertemuan pada malam semarak 1000 puisi. Ya Rab, kami mohon semoga pertemuan ini dipenuhi dengan rasa keikhlasan dan kesyukuran. Ya Rab, menghargai sebuah kerjasama dan kesyukuran demi agama, bangsa dan negara dengan jalinan kasih mesra. Ya Rab, Ya Rab, kami mohon padamu ilmu yang bermanfaat melalui kesungguhan dan usaha yang tidak pernah kenal penat. Ya Rab, semoga apa yang kami perjuangkan duduk di singgasana terhormat. Ya Rab, di bawah lembayung rahmat berkat inayahmu sepanjang hayat. Ya Rab, wahai Allah yang memberi hikmah dan kebijaksanaan, pinjamkan kami selembar ilmu dari gedung perbendaharaan-Mu. Ya Rab, sebagaimana Kau pinjamkan hikmah kepada Luqman berkata berpada-pada. Ya Rab,
Pohonkan moga pertemuan pada malam yang berkah ini tidak engkau sekali-kali golongkan kami dalam kalangan orang-orang yang rugi. Ya Rabb, lembutkanlah hati kami dengan istiqomah agar segala ilmu terpatri, biar sedikit, moga-moga kekal hingga kemati, menjadi saksi abadi. Ya Rabb, di hadapanmu di syurga nanti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanah Hulayat itu dipancang lagi oleh orang-orang berkantong dolar. Seruni gadis pedang. Lagi-lagi Seruni mencabut kayu pancang itu dan mengenyahkannya. Jika ada yang bertanya siapa yang menanggalkan pancang ini, katakan saya yang menanggalkannya, saya yang mengenyahkannya. Katakan saya. Seruni mengatakan itu kepada saudara-saudara yang sudah bermimpi akan berhujan dolar. Besoknya kayu pancang itu ada lagi. Malamnya Seruni membuang pancang itu lagi. Besoknya ada lagi. Seruni buang lagi tanpa rasa takut. Tapi kali ini Seruni membuat pengumuman. Siapa berani memancang tanah ini, siap-siap mati. Geram Seruni kian memuncak. Dia tahu orang-orang berkantong dolar itu akan datang lagi membujuk saudara-saudaranya dengan iming-iming dolar. Seruni menunggu tidak sabar, membuncah terus kemarahannya. Jika di tanah leluhurnya akan dibangun tempat hiburan oleh para pendatang yang tak dikenalnya itu. Sebagai keturunan suku asli, Seruni menolak jika tanah leluhurnya terus digarap dan dibakar. Seruni ingin mempertahankan tanah leluhurnya biar roda zaman sampai selesai. Mereka tahu bahwa anak-anak suku pedalaman turut mengiringi zaman dan tak kegilas roda zaman. Pagi menjelang siang meninggi, orang-orang tak dikenal itu datang lagi, memancang lagi. Seruni datang dengan gagah berani. Heptati, pendekar sakti. Heptati, siapa mendekat mati. Kali ini para pemilik kantong dolar yang panik, yang naik darah, mereka datang tidak berani lagi memancang, tapi ingin menanya, siapa ini? Siapa yang melepaskan pancangan kita ini? Siapa? Dan Seruni bertelanjang kaki menunjukkan bahwa dia Sri Kandi yang berani lagi sakti. Dan para pemilik kantong dolar itu bertanya, siapa pemberani itu? Siapa nama gadis yang terlalu berani dengan kami? Dan Seruni datang. Panggil, saya Sakai. Terima kasih.
Sisa perjalanan semalam. Pagi ini masih menyambung perjalanan, masih juga dari bab semalam. Ketika hujan bergelayut di bulan Mei, mati-matian tidak ingin beranjak meski sengat mentari kejam menghanguskan jejak. Sampai di sini masih menenun usia di antara hari-hari yang semakin muda dengan kenangan. Menyulam manis rindu sebelum angin luruhkan kuntung-kuntung merah jambu di halaman buku. Biarkan saja Tuhan menulis luka dengan indah, meski warnanya merah darah. Biarkan saja malaikat membaca mantra-mantra cinta saat hati pedih berperang dengan asmara. Untuk apa semua kisah yang tak bermakna begitu dalam untuk dilupakan, begitu jauh membawa ingatan mengembara, sesat di dalam jurang tak berdasar, menyisakan lukisan tak bergambar, dinding-dinding malam pudar. Bulan pun tak berbingkai. Biarkan saja Tuhan menulis luka dengan indah, meski warnanya merah darah. Biarkan saja malaikat membawa mantra-mantra cinta saat hati pedih berperang dengan asmara. Untuk apa semua kisah yang tak bernama begitu dalam untuk dilupa, begitu jauh membawa ingatan mengembara. Batam 23/5/2024. Terima kasih. Waktunya nanti. Pada waktunya nanti, kamu tak perlu takut untuk tenggelam dan ditinggalkan. Tak perlu lagi menuang gelisah, tak payah ragu membalut luka yang datang lebih terburu dari udara. Ya, pada waktunya nanti, kau memang tak perlu takut. Meski sejarah bangsa akan bertanya perihal siapa yang menanam haru di belakang pintu, hingga biru sungguh pilu mengaminkan lebam lebih tabah dalam kesaksian yang berulang kali membuat kalah. Lagi-lagi pada waktunya nanti, kau harus menguatkan diri sendiri, berdiri di antara sekian rencana ketakutan dan kesakitan, seraya memahami tentang jatuh bangunnya aduh. Juga sakit itu yang kerap mengerat-erat beranimu berulang kali. Meski hikayat akan mencatat perihal cemas yang kerap mengendap-endap di jendela sambil bertanya, di pemakaman mana nama kehilangan akan dinisankan? Kamu tak perlu khawatir, karena pada akhir
akhirnya nanti kita semua mesti mencatat sejarah tentang negeri ini daripada kita sendiri. Soal bagaimana lapar melepas amarah, juga gentar itu yang kerap menanggalkan harga diri kita. Tanjung Pinang, tahun 2020. Secangkir kopi dengan handphone butut. Merek jadul yang setia menemani hari-hariku untuk menulis tentang apa saja yang aku suka. Lalu mencoba masuk ke dalam sebuah grup Facebook. Ternyata gampang kan? Gampang bukan? Secangkir kopi, handphone jadul dan puisi. Di sana mulai kurangkai sajak cinta, cinta galau, dan Cinta galang. apapun itu. Bukan untuk siapa, hanya sebuah ekspresi dan hasrat dalam hati dan benakku. Namun, tiba-tiba banyak messenger berhamburan di handphoneku. Layaknya deras bak hujan di awal November. Oh, era digital yang benar-benar canggih. Dengan mudahnya membuat pendekar sastra jatuh cinta dalam sekejap. Siapa tuh? Aku edit foto profilku yang semula hitam jadi sedikit putih. Jadi sedikit putih. Polesan aplikasi dari hasil download di Play Store hingga tampak lebih keren dan sempurna. Sangat gampang bukan? Sangat gampang. Akhirnya Mrs. Oak berhasil memainkan perannya. Aku tersanjung saat namaku tertera jadi salah satu peserta antologi pilihan dalam rangka Hari Puisi, atau yang sedang disebut HPI. Jelas tertulis di sana, Jumina. Ya, itu namaku. Gampang bukan? Gampang. Gampang. Jumina yang hanya seorang babysitter di negara tetangga mendapatkan gelar menjadi seorang penyair. Dan dalam waktu singkat menjuarai semua lomba sastra di media sosial. Gampang bukan? Lalu mengumpulkan semua tulisan dan mencetak jadilah sebuah buku. Gampang bukan? Gampang sekali. Ketika namaku berada di jajaran nama-nama penyair berkelas. Oh, begitu gampangnya menjadi seorang penyair di era digital. Jambi, September 2020.
penyair tua, musuh, dan kehilangan separuh kata-katanya. Lari dalam hempasan waktu yang tidak pernah ia miliki. Nun di sana, para bangsawan dan sastrawan dengan sahwat di pinggang, bagai koboi masih juga merangkak dan memperbudak seperti peluru. Namun cerita hidup masih juga bercecer. Seperti juga pada potongan puisi yang tak akan pernah bertongkat, hingga para penyair hanyut dalam bayangan dari sebuah cermin yang retak. Ada yang rekam Kak Yu tidak tadi? Kak Yu. Kak Yu ada yang rekam Bapak. Sama Kak Yu. Wahai diri, seperti jiwa yang mengalir pada setapak keangkuhan, berdirilah di atas rahimmu. Maka ketika langit tidak lagi bertongkat pada marwah, maka disitulah bumi akan tumpah. Seperti juga para penyair yang mencari Tuhannya pada seteguk anggur, maka tersebab laut yang mengalirkan serapannya pada sebuah keinginan. Maka tersebab pantai yang mengalirkan serapannya pada sebuah keinginan. Maka tersebab angin yang berdiri berpanjangan amanah. Maka tersebab langit yang berseru, akulah mantra Melayu. Kasihan. Nggak ada rekam Akulah mantra Melayu. Dia terpana semua. Akulah mantra Melayu. Aku moto ada. Biasa ada kita lagi tanya sama Bapak dia. Kasih nomornya aja. Goyang kita. Ini adalah tanah yang berdaulat Tuhan, yang lahir dari amuah jiwa dan dibesarkan oleh kesetiaan hak Tuhan. Maka bila laut tak lagi mengalirkan rasa asinnya, bila api tak lagi membakar bahamnya, bila air tak lagi menghanyutkan rindunya, maka satu telunjuk kita akan berpijak, akulah mantra Melayu. Kalaulah Melayu, tegakkan marwah hingga di ujung keris. Melayulah sebagai barisan penjajah sepenikah. Kalaulah Melayu, tegakkan bersama mantra hingga menembus tulang-tulang keabadian. Kalaulah Melayu, panjangkan marwah hingga berkubur pada satu kehormatan. Kalaulah Melayu, berpanggang tidak mundur ke belakang. Akulah Melayu itu. Akulah mantra Melayu itu. Mantraku, mantra yang mengalir pada darah. Akulah mantra Melayu itu. Mantraku tumpah di jalanan yang tak berujung. Akulah mantra Melayu itu. Mantraku mengalir sungai di ujung takdir hingga terkapar pada maut yang tak bertepi. Akulah mantra ini. Mantra yang berdiri di balut kematian, terkubur pada tidak di atas sejarah, hingga menikam pada semua kebenaran.
Akulah mantra Melayu. Mantra yang berlayar hingga menembus ujung langit. Mantraku mengalir ke laut, membawa dalarku hingga menembus Pukau laut, gelegak muara sungai Carang. Gemuruh laut menggelombang rindu. Jong-jong mayang berlayar sudah. Hanyutlah puaka, singkirlah bala. Ku tahu segala risau, ku buka segala muara. Tepuk bumi langit menangis, tepuk langit bumi menjerit. Ma, ma, ma. Ku tahu segala risau, ku buka segala muara. Tepuk bumi langit menangis, tepuk langit bumi menjerit. Meluluh peluh menggombak pasang, tetebas sangkut mempetik asca. Gigi surut di paslah pantai, ku semah segala gagak muara. Dari Riau lama ku hulu sungai Carang. Ma, buah sudah hanyutlah bala. Buah sudah menyikat puaka. Kembalikan Riau pada bundanya. Kembalikan Riau pada bundanya. Kembalikan Riau pada bundanya. Ma, ma. Kembalikan Riau pada bundanya. Kembalikan Riau pada bundanya. Kembalikan Riau pada bundanya. Ma, kembalikan Riau pada bundanya. Terima kasih.